وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي القربى والواجبات عن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. صل إلى أرواح المؤلفين من كتاب شيخ الإسلام والعلامة أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، سيدنا قطب الأحوال أبي يزيد البسطامي، سيدنا قطب المقام سيدنا عبد القادر الجيلاني، سيدنا خليفة الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني، سيدنا خليفة الشيخ محمد الشيخ بن عبد البنجري، وصحبه وأقرب شيخنا محمد الغني. وإلى أرواح جميع الأولياء وسيدنا أولياء سيدنا الله الكريم تغشاهم برحمة ومغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، وأن الله يرزقنا العلم الذي يرفع المساقم وحسن الخاتمة وتوفيق الهداية والسلام والعافية وقضاء الحاجات على هذه النيات وكل ما نوى بسلام وصلاة على حضرة النبي المصطفى رسول الله وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. الحمد لله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولجميع المسلمين. آمين. Halaman 107, baris berapa? Al-Maqamul Awal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو، وأتوب إليه. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبجميع ما في الدارين. آمين. والمقام Tenggol tangah. Mana ya? Wal maqamu sani atau Fa'lam, mulailah. Fa'lam annal maqama salisa yanfit tadbira ra'san. Damatil halatu baqiyatan. Bal yakunu sahibuha kal mabhuti. Yang artinya, maka ketahui olehmu bahwasanya martabat yang ketiga, yaitu kemarin seperti urang mati lah, nang diurusi oleh urang nang hidup, tawakalnya macam itu. Nah, itu jar tawakal macam itu, itu manapikan tadbir. Nah, manapikan itu artinya meniadakan. Meniadakan tadbir sekali-kali. Jadi kadada lagi maatur atau berkehendak atau apa tu kadada lagi yang lah, semata-mata berserah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi selama ada ia atas yang demikian itu, selama perasaannya kayak itu tadi. Artinya bisa aja berturun tuh kepada nang kedua ya kalo lah, atau kepada nang nomor pertama tadi. Mun yang selama inya bahwa kayak urang mati itu perasaannya, nah kada laginya tuh. Anu, handak berdoa, handak bertakdir, handak maatur, handak itu ini segala macam. Jadi urang nih kayak model anu lah. Kita nih kan kayak model bangunan. Bangunan tuh ada konsultannya kalo leh. Nah, kayak ini sudah potongannya. Nah, jadi urang nang sudah percaya lawan konsultan tadi, percayanya tuh tiga tingkatannya. Ada nang masih mausul, ya kalo? Ada nang mausul sedikit, ada nang kada mausul lagi, percaya bulat sudah lawan konsultan. Nah, kita ini kan sudah dikonsultan oleh Allah Ta'ala. Belum lagi wujud kita ini ada, sudah ada dah di anu desainnya tuh. Ahkamul hakimin, paling bijaksana di antara nang bijak. Ya kalo lah, atamul atamin, paling sempurna. Ini desainnya sudah paling sempurna. Dari penciptaannya sampai kepada nasib-nasib kita nih. Nah, kita kaya ini, kita kaya itu, kita berduit, kita kada berduit, kita garing, kita bagus, kandas, bangkrut, itu sudah didesain oleh Allah Ta'ala. Dan desain Allah Ta'ala tadi sudah paling sempurna. Nah, orang nang sudah kaya itu pikirannya, ya nang berserah lawan Tuhan aja. Kaya apa isuk aja sudah ada desainnya. Kada perlu berpikir itu ini, ini, ini. Ada dalam. Nah, selama inya berpikir nang kaya itu, kada ada lagi maatur. Kecuali inya lupa misalnya, ya kalo lah. Udah ada semacam mendatang-mendatang hal-hal yang kaya apa kah, takakajut. Nah, itu bisa aja itulah. Nah, tapi selama inya nang kaya itu, jelas sidin kada ada lagi inya maatur atau berdoa tadi, atau meminta mausul lawan Tuhan, kada ada. Ya Allah, ini ada hamba Allah nang kaya ini nah, modelnya ya Allah, nang berdiam di bawah takdir Tuhan. Kada ada handak itu ini segala macam lagi. Menjalani tadi. Nah, melihati ya Allah. Jalani, melihati takdir-takdir Tuhan, dijalani dengan ridho. Karena martabat, tetapi adalah orang yang mempunyai martabat yang ketiga itu seperti kelakuan orang yang tercengang tadi, han. Nah, kadada lagi nya model kaya tercengang, kaya model ajaib, kaya model bingung, ya Allah. Nah, melihat takdir-takdir Tuhan ataupun aturan-aturan Tuhan yang diatur lawan inya. Itu makam nang pertama. Kemudian nang kedua, wal maqamus tsani tu yanfi kulla tadbirin illa min haitsul faza'u ilallahi bid du'ai wal ibtihali. Kalau dah, bukan wal ibtihaji, Bang, lah. Wal ibtihali. Biasanya tu bid du'ai ibtihal. Katadbirit tifli bit ta'alluqi bi ummihi faqat. Artinya, dan adalah martabat yang kedua itu menafikan pula akan hajatnya itu kepada Allah Ta'ala. Menafikan akan hajatnya ataupun aturan-aturannya kepada Allah Ta'ala, kadada jua nang kedua tuh. Seperti tadbir kanak-kanak yang kecil-kecil di dalam bergantung ia kepada ibunya sahaja. Cuma kalau bahasa Arabnya ada tuh, yanfi kulla tu illa min haitsul faza'u jar. Kecuali inya waktu kada, apa, waktu takajut, faza'u itu takajut, takajut. Jadi misalnya nang kadua ni kada maatur jua. Cuma bisa inya itu pada waktu misalnya apakah bisa tuh ya Allah. Nah, modelnya lah. Ya Allah lah. Ya Allah, makanya ibaratnya tuh mudah-mudahan kaya ini. Nah, udah lah, waktunya takajut bisa maatur. Itu nang kadua, nang kadua kan seperti apa kemarin? Seperti anak-anak kah? Seperti anak-anak dengan abah mamanya, ya Allah lah, dengan ibunya. Pasrahnya nang kaya itu. Ini bapasrah lawan mama, lawan abah, terserah aja. Nah, ini jua ujar Imam Ghazali, itu yanfi kulla tadbirin jua. Inya mahilangakan akan tiap-tiap maatur tadi. Illa min haitsul faza'u, nah, ilallahi. Kecuali inya waktu takajut. Ngala bisa inya berdoa. Bakakanak tuh aja kan bisa menangis. Aja lah. Menangis tuh kan berarti minta kasihani modelnya inya. Ya lah, minta anu tuh. Minta sayangi. Nah, itu bisa sesekali gitu. Kemudian wal maqamul awwalu la yanfi aslat tadbiri wal ikhtiyari, walakin yanfi ba'da tadbirati kal mutawakkili ala wakilihi fil khusumati. Fa innahu yatruku tadbirahu min jihati ghairil wakili, walakin yatruku tadbira alladhi asyara ilaihi wakiluhu bihi, awi tadbirul ladhi arafahu min adatihi wa sunnatihi duna sarihi isyaratihi. Artinya, dan adalah martabat yang pertama itu tiada menafikan ia akan asal tadbir. Nah, kalau nang pertama, maatur, ya kalo lah, berdoa, macam-macam berusaha, sebab. Nah, yang pertama nih. Dan ikhtiar. Jadi kada menafikan tadbir dan ikhtiar. Tawakal jua. Cuma normal nang kaya biasa, usaha, ya kalo lah, makan, minum, itu dah. Kemudian berdoa, biasa. Cuma tetap yakin bahwa yang memberi bekas hanya Allah, hanya Allah. Yang memperbuat hanya Allah. Cuma kadada menafikan tadbir dan ikhtiar, jar sidin. Nah, daripada beberapa tadbir. Ya, kan asal dan ikhtiar. Tetapi menafikan ia akan setengah. Meniadakan, menafikan itu kan meniadakan. Tetapi meniadakan ia akan setengah daripada beberapa tadbir, seperti orang yang tawakal ia atas wakilnya di dalam perbantahan pada qadhi. Maka seperti orang bersalah, ya kalo lah. Orang bersalah kan diserahkan kepada apa itu, apa ngarannya, pembela itu napa, pengacara ya, nah, kaya itu tuh. Maka bahwasanya inya pada waktu itu meninggalkan ia akan tadbir, ya kalo lah, meninggalkan ia maatur, tapi nang inya meninggalkan maatur tuh daripada pihak yang lain, daripada wakilnya selain nang disepakati. Kalau nang di luar dari disepakati, inya maatur jua, ya kalo lah. Nah, kada nang sudah disepakati, inya kada maatur lagi. Tetapi tiada ia meninggalkan tadbir yang diisyaratkan kepadanya oleh wakilnya itu, atau tiada ia meninggalkan tadbir atau maatur tadi berikhtiar yang ia ketahui akan dia pada adatnya dan daripada jalan bicara yang diserahkannya kepada wakilnya dengan tiada sarih isyaratnya. Sarih itu kita tuh darih leh. Itu sarih aturannya. Dengan tiada sarih, sarih itu jelas isyaratnya. Nah, kalau nang sudah jelas isyaratnya, itu kada lagi inya maatur. Adapun nang kada jelas, bisa inya mausul masih. Kalau anu pengacara ai kini, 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 ya. Nah, lawan Tuhan gitu jua ada. Cuma tetap selebihnya itu berserah kepada pengacara. Tetap selebihnya itu berserah kepada Allah, kepada Allah. Nah, ini kan contoh-contoh aja. Cuma kesimpulannya itu, kita harus yakin bahwa tidak ada yang bisa memberikan manfaat, tidak ada yang bisa memberikan mudarat, tidak ada yang bisa menggerakkan, mendiamkan, memperbuat, hanya Allah, hanya Allah. Usaha ikhtiar tiada memberi bakas. Bulih bausaha ikhtiar, nah, sekadar usaha ikhtiar. Tapi jangan ada keyakinan bahwa usaha ikhtiar itu memberi bakas. Bila memberi bakas, jar, mun hukum nang karas itu jar guru kafir, ya kalo lah. Kafir. Memberi bakas meyakini. Banyak menggaran minum ubat mati inya jar. Untung aja minum obat, mun diyakini itu kafir itu. Tentu kada boleh. Tetap nang memberi bakas tadi adalah Allah. Allah. Harus yakin gitu tuh. Inya kaya ini pang. Tidak ada yang memberikan manfaat kecuali Allah yang memberikan, kawa memberi manfaat tuh. Kaya itu jua mudarat. Tidak ada yang mampu memberikan mudarat kecuali Allah nang memudaratkan. Kada ada nang kawanya, kada ada nang bisanya. Nah, lalu silahkan aja nang bausaha ikhtiar. Jadi bila inya bausaha ikhtiar berarti antara kelas satu, kelas dua. Lamunnya kelas tiga kada lagi. Nah, kena ada contoh-contohnya di belakang tuh, nang lebih jelas lagi, ya kalo lah. Nah, terus dulu kita. Fa ammal ladzi ya'rifuhu bi isyaratihi bi an yaqula lahu lastu atakallamu illa fi hudurika, fayashtaghilu la mahalata bi tadbiri lil huduri, wa la yakunu hadza munaqidan tawakkulahu alaihi. إذ ليس هو فرعا منه إلى حول نفسه وقوته بإظهار الحجة ولا إلى حول غيره، بل تمام توكله عليه أن يفعل ما رسمه له، إذ لو لم يكن متوكلا عليه. Nah, kelebihan ranya tuh. إذ لم يكن متوكلا عليه. Janganlah apa tuh? Ranya tuh nah. Kelebihanan lah tuh. إذ لو لم يكن متوكلا عليه ولا kalau lah ولا معتمدا له lah, cuma tu ra dah في قوله لما حضر بقوله. Artinya, maka adapun yang mengetahui akan dia dengan isyarat wakilnya itu, nang sudah diketahuinya, nang sudah disepakatinya nih, maka bahwasanya berkata wakilnya itu baginya, tiada aku mau berkata di hadapan qadhi itu melainkan di dalam hadirmu. Maka tak dapat tiada ia membanyakkan kah? Membanyakkan dengan tadbir bagi hadirnya itu. Bisa kalau nang waktu pengacara tuh hadir dihadirakan nang urangnya nih, nah, itu bisa kan terjadi usulan macam-macam itu ini. Nah, itu tuh. Jadi kada nang berserah bulat badannya. Dan tiada ia tadbirnya itu menafikan tawakalnya. Cuma inya bapandir di persidangan itu, ini contoh persidangan dah. Macam-macam itu ini kada membatalkan akan tawakalnya. Tetap inya berserah kepada pengacara tadi atas wakilnya itu. Karena tiada ia minta tolong daripadanya kepada dirinya, ya lah, kalau kada minta tolong dirinya nya, dan tiada ia kepada kuat dirinya pada menzahirkan hujahnya itu, tetapnya minta tolong kepada pengacaranya. Dan lagi tiada ia minta tolong kepada daya orang yang lain, nah, kada jua kepada nang lain pada pengacara daripada wakilnya itu, tetapi adalah daripada kesempurnaan tawakalnya itu atas wakilnya, bahwa mengerjakan barang yang mengisyaratkan akan dia baginya oleh wakilnya. Nah, nang disepakati jalanakan yang lelah. Karena jikalau tiada ia tawakal atas wakilnya itu, atas pengacaranya nih, wakilnya itu kan pengacaranya, maka dan tiada ia berpegang atasnya di dalam perkataan wakilnya itu, niscaya tiada hadir ia dengan perkataan wakilnya itu. Nah, lamun inya misalnya kada bertawakal, berarti kan kada cocok. Lamun kada cocok, kada mungkin inya pun menghadiri di persidangan itu. Jadi inya sudah mau menghadiri, apa jurang ja, maiyaakan karena sudah sepakat bahwa perkara ini diserahkan kepada pengacara tadi. Itu anu aja, anu keterangan-keterangan contoh yang lo lah. Contoh nang pertama tuh urang nang bertawakal seperti urang nang menyerahkan segala perkaranya tadi kepada pengacara. Tawakal yang pertama kalau kemarin tuh. Nah, jadi masih ada usulan, usaha, ikhtiar, macam-macam itu ini itulah masih ada. Dan menyatakan Imamul Ghazali rahimahullah ta'ala akan tadbir yang mengetahui akan dia daripada adatnya. Tadbir itu mengatur. Mengatur yang mengetahui ia akan dia daripada adatnya dan daripada jalan bicara yang diserahkannya akan wakilnya dengan tiada sharih, maksudnya tiada jelas isyaratnya itu dengan katanya. وأما المعلوم من عادته وإطراد سنته، فهو أن يعلم من عادته ألا يحتاج الخصم الأمي السجل، فتمام توكله إن كان متوكلا عليه أن يكون معولا على سنته وعادته ووافيا بمقتضاها، وهو أن يحمل السجل مع نفسه إليه عن مخاصمته، فإذا لا يستغني عن التدبير في الحضور وعن التدبير في إحضار السجل، ولو ترك شيئا من ذلك نقصا في توكله، فكيف يكون فعله نقصا فيه؟ Bacailah untuk maanuakan aja nih, ambil berkahnya aja. Kalau pahamannya sudah jua nang di atas itu jua. Dan adapun yang maklum dengan adatnya yang didatangkan daripada jalan bicaranya itu, yaitu bahwa mengetahui ia daripada adatnya itu bahwa tiada membantahi oleh wakilnya akan lawannya itu, melainkan daripada perkataan yang tersurat di dalam daftarnya. Maka kesempurnaan tawakalnya kepada wakilnya, jika ia sungguh-sungguh tawakal atas yang diketahui daripada adatnya itu, dan menyempurnakan ia dengan hukum yang diketahui itu, dan yaitu bahwa menanggung ia akan dia daftarnya itu seperti dirinya kepada wakilnya pada ketika ia bicara dengan lawannya pada hadapan qadhi itu, maka ketika itu tiada terkaya daripada mentadbirkan atau mengaturkan di dalam hadirnya bersama-sama wakilnya di hadapan qadhi itu, dan tiada terkaya ia, tiada terkaya itu maksudnya tiada cukup ia daripada mentadbirkan atau mengaturkan di dalam menghadirkan ia akan daftarnya kepada wakilnya itu. Dan jikalau meninggalkan ia akan tadbirkan suatu daripada yang demikian itu, niscaya jadi kurang di dalam tawakalnya kepada wakilnya itu. Maka betapa ada perbuatan itu mengurangkan di dalam tawakalnya yang tersebut di atas tadi. Nah, itu dah. Jadi ini anu, kada usah kita memahami itu. Ya Allah, Mbah, pian bingung aja memahami, terlalu panjang anunya tu lah, anu bicaranya. Ya tinggalakan aja. Lamun inya asa ngalih memahami, bahkan contoh aja pang itu. Contoh urang di persidangan tuh kayak ini, kayak ini, kayak ini, kayak ini, ya Allah lah. Nah, jadi kesimpulannya kita ambil kesimpulan aja bahwa apa namanya, tawakal yang pertama itu masih bisa ada tadbir, mengatur, ya Allah lah. Cuma yang sudah disepakati kada lagi. Nah, kita lawan Tuhan gitu jua, ada kalu nang kita sepakati sudah. Nang kita sepakati urusan ajal, sepakat sudah tuh. Nah, urusan rezeki, sepakat sudah tuh. Ya Allah. Nah, urusan lagi apa, jodoh aja orang. Nah, kemudian urusan lagi untung rugi. Nah, itulah. Jadi ada nang disepakati itu harus ada kutak-katik, dikutak-katik lagi gitu. Nah, nang lainnya nang belum jelas, nah itu bisa aja berdoa. Nah, kaya itu contohnya tuh. Sekali kita berdoa rajin, ya Allah, kayak ini, kayak ini, kayak ini, kayak ini, ya Allah lah. Nah, bisa. Nah, bah, nang disepakati itu napa? Ampat kalu jar. Ya, kalau masalah rezekinya, masalah ajalnya, masalah apa lagi, jodohnya, ya kan? Nah, masalah untung ruginya, ya Allah lah. Nah, itu tuh sudah masalah umurnya, ya Allah, ada jua tuh nang lain di hadis yang lain. Kada perlu dipikirakan lagi itu. Nah, masalah-masalah nang di luar daripada itu ya kita berdoa rajin. Doa sehat, ya Allah, minta sehat, minta afiat, minta rezeki banyak, bisa aja lah. Karena dijamin rezeki aja sedikit banyaknya kan kada tahu kita. Nah, itu. Jadi gitu bisa aja. Artinya orang nang tawakal yang pertama tuh mau usul, ya Allah lah. Nah, kalau tawakal nang kedua kemarin min haitsul faza'u aja. Kada mau usul-usul kecuali waktu takajut, waktu model nang napakah ada mendadak apa segala macam itu bisa. Itu tawakal orang apa namanya kepada anak kepada ibunya. Nah, nang ketiga ini ya Allah lah seperti orang mati tawakalnya kepada orang hidup. Itu kada ada lagi tuh. Nah, karena ada contoh-contohnya tuh di belakangnya kalau lah. Ini masih anu nih, masih kisah apa namanya, jar kita nang tawakal nang pertama jua nih, naam tuh, ba'dal wafati bi isyaratina kita lewati aja lah. Kita beulah biar bingung aja. Terlalu banyak kisahnya. Adapun kita nih kan nang ringkasnya aja kisahnya tuh. Jadinya terlalu banyak tuh lalu kita model bingung jadinya, ya Allah lah. Nah, jadi kita ambil nang tiga tuh. Cukup nang tiga tuh. Nya kitab nih ada nang orang nang perlu nang ringkas, ada perlu nang panjang. Ya Allah lah, nah, itu dah. Jadi kita rajin bilanya anu tuh liwati jar guru. Bilanya pina membingungakan lawan kita. Anak kada bingung pang kita memahaminya tuh mun terlalu panjang tuh kita nang kada sampai, ya Allah. Ngalih ngarannya tuh. Makanya tadi kan kita baca, baca banar itu. Ambil berkahnya aja. Nah, sekarang kita ini di bawah. Nah, nang judulnya itu aja lagi. Judulnya yang itu faslun tuh, sempat dalam sih. Faslun fi bayani ma qalahu syuyukhu fi ahwalit tawakkuli. Nah, kena ada di sini keterangannya nang lebih anu lagi, nang masalah nang tiga tuh ada aja. Ini suatu pasal pada menyatakan hakikat tawakal, ya kah? Nah, hakikat tawakal yang dikata akan dia oleh beberapa masyayikh di dalam menyatakan mereka itu akan hakikat tawakal. Ketahui olehmu bahwasanya hakikat tawakal itu bersalah-salahan, iya, sebab bersalah-salahan martabat tawakal itu, ya kalo lah. Martabat kan ada tiga, lalu hakikatnya jua berlain-lainan, bersalah-salahan. Dan bersalah-salahan kelakuan orang yang tawakal. Kata Abu Musa Ad-Dili rahimahullah ta'ala, qultu li Abi Yazid, "Mat tawakkulu?" Faqala, "Ma taqulu anta?" Qultu, "Inna ashabana yaqulu, law anna siba'a wal afa'i an yaminika wa yasarika, ma taharraka lidzalika sirruka." Artinya kata, aku kata bagi Abi Yazid Al-Bastami. Ya, nang berkata tadi siapa nih? Musa Ad-Dili, ya kalo. Nah, berkata kepada Abu Yazid Al-Bastami, "Oh, bubuhan wali ini nih, bapandiran, ya kalo lah." Lalu ujar nang satu, apa hakikat tawakal tuh? Nah, hakikat tawakal tuh napa? Maka berkata ia, "Apa yang engkau kata?" Maka aku berkata baginya, bahwasanya beberapa sahabat kami, ujar sidin, mengata mereka itu. Bulikakan sidin pulang, ya kalo lah. Lalu ujar nang anu, sahabat kami nang kene nang pandir, ujar Musa Ad-Dili tadi. Bermula hakikat tawakal itu bahwa ada beberapa binatang yang buas dan ular. Betamu kita binatang buas dan ular. Daripada kananmu, daripada kirimu, ada di kanan di kiri. Niscaya tiada bergerak karena yang demikian itu di dalam hatimu. Kan kadada berubah berarti. Yakin lawan Allah Ta'ala. Kalau bang buka. Nah, ini tawakal ketiga berarti itu. Ya lah. Ah, lebih galak. Mun tawakal pertama boleh juga buka. Buka kita lari, ya kalo lah. Mun tawakal kedua, kita anu bisa aja bergeser sedikit. Nah, mun tawakal ketiga diam. Mati, mati ai. Pokoknya sudah nasib tuh, tahu lagi dah. Kada ke mana-mana jua nasib. Ya kalo mun kita ke mana mandak. Nah, ini kada kawa dipaksa, kada kawa dipaksa nih. Mun urang tawakal ketiga kada berubah. Ma taharraka sirruka, an. Ma taharraka, ya kalo tadi, lidzalika sirruka. Ini kan nyaman dipahami. Jadi kita nang pina nyaman nih, ini artinya sama aja kena kita kesimpulannya itu jua. Panjang kisahnya, pendek, ya tetap bang. Nah, kita ambil anunya. Kayak aku melajari kekanakan nahu tuh. Bila inya pina ngalih, nang ini padahal kena ada di sini nang nyaman. Nang nyaman tuh diambil. Nah, itu kayak itu. Jangan dipaksakan dilajari mulai awal. Bingung ya, ngomong-ngomong, kada karuan ya kalo lah. Nah, jadi kan kita ajari itu ada anu, nang jar Nabi itu khatibun nas biqadri uqulihim. Pandiri manusia itu dengan sekadar akalnya. Jangan dipaksakan baca terus, kada mau. Makanannya itu lain-lain. Ya, aku melajari, ya, melajari kanakan ilmu nahu. Kayak apa kita belajar lawan guru nang supaya nyaman menangkap. Yang gitu juga kita lajari lawan inya. Jangan kena kat jar masuk ke fi'il madi, kadang kena kat masuk ke fi'il mudhari. Inya jadi fi'il madi kada tahu, belum di fi'il mudhari kada tahu. Dilajari itu. Enggak, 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 ada kakal barang bener ya Allah lah. Jadi kan aja pian anu, kira-kira kita di mana maukur nih? Kita nang bukah kah, nang bagarak sedikit kah, nang bediam kah? Nah, itu kawa tuh. Ya lah, kira-kira kita semua nang bukah leh. Nah, boleh aja. Tapi yakin aja tetap Allah Ta'ala nang memberi bakas. Memang kita bukah. Nah, lari. Tawakal jua lawan Tuhan. Mun begeser sedikit kan bisa jua ya kalo lah. Mana begeser, masa kira selamat. Nang ini jadi kada bergerak. Ya Allah, nih. Niscaya tiada bergerak, karena demikian itu hatimu, hati kada terganggu, ya Allah. Maka berkata Abu Yazid bagi Musa, nah, ujar Abu Yazid menjawab, Kan betakun tadi, bulikakan sidin pertanyaan tuh, kembaliakan. Ujar Abu Musa Adili tadi. Ya Allah, kaya itu pang menurut kami nih. Nah, ujar Abu Yazid, "Na'am, hadza qaribun, walakin walau anna ahlal jannati fil jannati yatana'amuna wa ahlan nari fin nari yu'adzabuna, summa waqa'a bika tamayyuzun bainahuma, kharajta min jumlati tawakkuli." Artinya pulang, perkataanmu ini, ujar Abu Yazid Al-Bastami, hampir pang bujur artinya. Hampir bujur nih, hampir kepada hakikat tawakal. Kan jadi kan wali itu kan beda-beda aja pendapat. Kalau lah, ujar wali nang ini tawakal tuh kayak ini pang. Ujar Abu Yazid Al-Bastami, anu sedikit lagi, dikit lagi, bujur aja pang sudah, cuma dikit lagi lah, bisa aja itu. Hampir artinya kepada hakikat tawakal, hampir aja masih belum lagi. Tetapi aku kata nang bujur-bujur kayak ini menurut aku, ujar Abu Yazid Al-Bastami, bermula hakikat tawakal nang menurut aku nih, menurut ikam kan kayak itu, artinya bujur aja, cuma belum sempurna lagi. Nah, itu tah. Jikalau bahwa ada segala isi surga, namun aku kayak ini nah contohakan di dalam surga. Jadi orang surga sudah dalam surga dibari bababar nikmat akan mereka itu, dan adalah isi neraka pulang di dalam neraka disiksa dengan siksa akan mereka itu, maka jatuh bagimu beza antara keduanya. Lalu ikam kira-kira ke mana? Ya kalau lah. Orang masuk surga, orang masuk, kira-kira ikam ke mana? Pikiran nih. Handak ke surga kah neraka? Amun bujur tawakal lawan Tuhan kada berubah. Tak. Kada tahu neraka ke surga kada tahu urusannya. Nah, bila ikam di sidin model ada handak ke surga berarti belum bujur tawakal. Ayo tinggi lagi nih, ya Allah lah. Nah, makanya jadi Imam, jadi Abu Yazid Al-Bastami itu nih. Mun kita ini rata-rata handak ke surga. Kada pasrah lawan Tuhan artinya. Mun pasrah lawan Tuhan, ke manakah? Ya kalau ke manakah Tuhan mengatur? Aturan Tuhan baik aja. Tidak apa-apa. Nah, mun ikam kada berubah, berarti bujur tawakalmu. Mun ikam berubah, pina handak ke surga, pina kada handak ke neraka. Nah, itu jadi sidin. Berarti belum bujur ngarannya pasrahnya tuh. Masih ada keinginan lagi. Nah, jadi bujur-bujur nih orang tawakal ini kada ada keinginan. Mun kita ini banyak keinginan, ya kalau lah. Jadi ibarat level nang nomor 3 tuh udah sanggup kita. Jadi ya nang nomor 1 atau nomor 2 lah, ya kalau lah. Nah, itu. Cuma jangan sampai tarubah keyakinan. Nang lain bisa memberi bakat tuh jangan sampai itu aja, karena intinya. Nah, ya Allah, nih, nang surga neraka sidin mencontohakan. Jar sidin kaya apa? Babida kah ikam surga neraka tuh kada kah? Bila ikam babida nah, niscaya keluar engkau daripada perhimpunan orang yang tawakal. Kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, adalah perkataan Abu Musa Ad-Dili itu menyatakan hakikat tawakal pada martabat yang ketiga itu, yaitu martabat yang terlebih tinggi daripada segala martabat tawakal. Nah, dan adalah perkataan Abu Yazid Al-Bastami menyatakan ilmu tauhidul af'al, yaitu asal bagi tawakal. Menyerah kepada perbuatan Tuhan semuaan, dan yaitu terlebih tinggi lagi ujar sidin dari segala martabat tawakal itu tinggi lagi Abu Yazid. Jadi nang Abu Musa Ad-Dili gin itu kan sudah tingkatan tawakal nang katiga. Kan? Kada ada berubah hati. Ya Allah. Mun kita kadang-kadang dipuji orang, dihina orang, ini berubah hati nih. Berubah. Ini kada ada. Dibari orang, kada dibari orang bisa berubah hati. Ini singa, singa ular lah, kada berubah jua. Kada ada takutan tuh ada. Ya Allah. Dan kita dapat berkah mereka inilah wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Ya pemberian Tuhan pang. Nah, mudah-mudahan kita apa nang Allah bari kepada wali-walinya dibari jua lawan kita ya Allah lah. Kata amin ya rabbal alamin. Ya lah. Nah, kemudian karena ada segala martabat. Karena bahwa hikmah perbuatan Allah Ta'ala itu berbeza padanya itu antara orang yang dimasukkan ke dalam surga dan orang yang dimasukkan ke dalam neraka itu. Karena Allah Ta'ala itu berbuat barang yang dikehendakinya. Nah, dan tiada sesuatu yang menyangkal akan Dia, seperti firman Allah Ta'ala, "Fa'alul lima yurid." Artinya Allah Ta'ala itu memperbuat akan barang yang dikehendakinya. Bila Tuhan memperbuat itu, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Artinya tiada boleh ditanya seorang akan barang yang diperbuat oleh Allah Ta'ala, dan adalah mereka itu lain daripada Allah Ta'ala yang ditanya. Kalau Tuhan kada boleh ditanya. Kalau hikmah perbuatan neraka lawan surga itu berbeda, alam hikmah, alam nyata. Tapi kalau alam yang kada nyata, kada berbeda. Nyata. Sama-sama perbuatan Allah. Lamunnya alam hikmah itu berbeda. Nah, jadi makanya kan mun sudah masuk ke alam nang nomor 3 tadi, ya kalau lah, itu kan ada lagi perbedaan dalam pikiran mereka itu, apa segala macam perbuatan Allah Ta'ala. Ya Allah, sampai ke situ tuh nah pikiran orang tuh lah. Nah, jadi antara lapar lawan kanyang tuh orang tuh kan berbeda. Mun kita kan berbeda lah tuh. Kan kawa lah memaksakan, kada kawa jua mun kada anugerah Tuhan, kada kawa. Nah, mudah-mudahan kita diberi oleh Allah Ta'ala lah anugerahnya tuh. Allah, apa yang Allah beri kepada nang kekasih wali-walinya kita diberi jua. Amin ya rabbal alamin. Bisirrin Nabi wa alin Nabi wa bisirri salatul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba man 'alimna 'anna tabaraka ta'ala. Allahumma rzuqna khashyataka bil ilmi wa syarfi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, untuk sempurnanya kaya Nabi Ibrahim. Kaya Nabi Ibrahim itu kan handak dilontar ke api. Datang Jibril lah. Lalu ujar Jibril, "Alaka hajatun, wahai Ibrahim, ada hajat kah lawan aku?" Ujar Jibril, ujar anu Nabi Ibrahim lawan, "Amma ilaika fala, kalau kepadamu kadada. Kadada aku hajat." Lawan Tuhan pang, lawan Tuhan ujar Nabi Ibrahim banyak. Ah, sekarang pinta, ujar Jibril. Kada aku kada minta. Tahunya Tuhan lawan aku sudah cukup. Tuhan tahu aja sudah. Man, sampai ke situ lah. Mun kita jelas banyak permintaan nih. Ini kan ada. Ya Allah, antu tuh ketiga tuh. Atau bahkan lebih tinggi lagi nang dikatakan oleh Abu Yazid Al-Bastami tadi, tinggi lagi itu. Artinya ikam ke api kah kada kah? Kada, kada minta. Cukup Tuhan tahu aja, jar Nabi Ibrahim. Nah, itu tuh lah. Kan kawa kaya itu tuh lih. Ya Allah, Tuhan tahu aja. Kada ada minta sih. Lalu paksa Tuhan turun tangan. Qulna ya, ujar Tuhan, ya naru, wahai api, dingin ikam. Tapi dingin wasalaman, dingin nang selamat. Tuhan nang turun tangan. Nabi Ibrahim kada minta dinginakan atau apa, kada. Mun kita nih matii jar apinya tuh. Atau nang malimpar nih matiakan, dah habisnya selesai kisah. Ya Allah. Mudah-mudahan lah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Masya Allah, la quwwata illa billah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.